A le lungdam hang ei, tuni i kikhopna, i biakpiakna ZBCA Youth Sunday ci-in ah min i vawh a, tua hi-in ah nungkal a tukal a ding a i gelsa teng kikhinto kik hi maw. Tua hi-in ah hun gelna ah ZBCA Sunday ahi ding zong kiphawk kha vat lo, khangnote in zong i dah teng tawh maw, den a i makai teng gen bangin ah kum thak lah hi, kum thak khit phet leh i dah teng khawng tawh hong kituakto in ah, tua teng hang ahih manin ah kitheisiam tek ni. Tua hi-in ah khangnote zong, amau zong a lungkim zo lian lo dingin ah, tu kum sung bel khangno ni thupi mahmah khat, ei local ci ni maw, ZLCC local Youth Sunday khat hong zang lai ding un ah, khuaiza zong sa ding uh a, refreshment zong om kha ding hi cih khat upna tawh ken hong pulak khol ing ei. Tua hi-in ah, tua ci ni-in ah, maikal zong tua bangmah in ah tuni a hun kizang dingte tua a kikhinto ding cih upate hong zaksakna theisiam ni maw. Lungdam hang ei. Hun zatna chairman sem Tuang Bawi a kipan lang makaih a Esther-te tu ciang kalsuanna lungdam mahmah i vekpi a, teci i pan ding, a nisimin, a naisimin hong kibehlapsakin kha khat khit kha khat ah hong tonpih i Topa Pasian in ah tuni a hong kikhawm mimal kimte khempeuh tungah, inn lam a om i pawlpi innkuan bangkuan mimal kimte khempeuh tungah thakin ah a hoihna thupha hong kicingsak ta hen. I GM meeting-te zong ka ngaihsut kikkik ciangin ah khami semsem, zong pil semsem, zong siam semsem ngiat hi ta mai ni ci-in ah ngaihsun ing. In zan ni kiman baih mahmah hi. Nungkum minute i et kik leh 12 leh cih dong a kitu hi zuzen mate. Tua hun lai khawng haivai sa pian ta hi dong hi ve maw, aina. Nai 2 pan a zan 12 val dong a bang gen zuzen a tu i hiam cih haivai sa kik ding nai ve maw, na ngaihsun mah leu cin. Tua i haivai lam i phawk pen pil mahmah ta cihna hi. Halleluiah. Ei zan ni pen nai 8 ma-in kiman siset in ah, nek ding dawn ding teng zong kine semsem in ah nai 8 khawng ciang kiman hi. Tua pen kha lam panin ngaihsun leng khami semsem, ci le sa panin ngaihsun leng zong pil semsem, siam semsem, nasia semsem. ZLCC pawlpi innkuan bangkua mimal kimte, nute, pate, khangnote, i vekin ah nasia semsem hi mawk ahi ve. Amen. I te khempeuh Topa minthan nading hi ta hen. Tuni nipi, 2021 a ding nipi thumna ZBCA Youth Sunday ci hangin ah, i thulu dingin ah hiah i muh bah bangin ah ka lungsim sungah a huamkim thei pen dingin youth-te a ding zong hi, ei a ding zong hi, tua ka lungsim ah ngom pen bang hiam cih leh lampi dang tawnin ciah. Ahih kei leh hih Exodus a Paikhiatna pen bulphuh ding hi leng, ni thum paina Pasian bia cih khawng zong ka lungsim sungah om in, ahi hang lampi thak tawnin ciah maw, ahih kei leh lampi dang tawnin ciah cih tua thulu hong guan nuam hi ing. Pasian kammal i sim nading. Hiah i bulletin ah simkhawm leng ut hang ei, bulletin ah na nei tek ding hi teh, bulletin ah Topa tuni Pasian kammal cihna ah Paikhiatna a lian 8 a neu 27na i simkhawm thei dia, i vekin simkhawm ni maw. Kote ni thum paina sehnel gamah pai-in ama hong thupiak ding bangin Topa ka Pasian uh tungah biakna ka va pia ding uh hi, a ci hi. Amen. A nuai-ah Matthai a lian 2 a neu 12. Herod kiangah a kihilh kik loh nadingun a mang sungah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uhah a ciah kik uh hi. Amen. Topa Pasian in ah kammal thupha a piaksa tuni i tanciat a dingin Youth Sunday ni, ZBCA Youth Sunday ni, khangno khempeuh a ding ahi zongin ah eite khempeuh a ding i tanciat thupha hong piaksak ta hen. Thungen ni. Hong it Topa Pasian, tuni na mi siangtho hih zahte mai-ah na kammal simin a thugen nungta gen ding ka din laitak, nang hong dinpih inla thugenpa nang hong hi zaw ta in. Kote khempeuh a ding kul le kisam na sak thute ka lungsim ka ngaihsutna ka nuntakna uah nang hong holimpih inla na Kha Siangtho in ah thu hong gen ta in. Topa Jesu min suan thungen kong ki-ap uh nungta Pa Pasian aw. Amen. Khai le, tua i zak mah bangin ah Youth Sunday ci hangin ah, hong tung baih seisai, mate, hong tung baih seisai in ah kum thak khit lian leng tung in ah youth-te mah tawh kipan ni ci-in ah ZBCA gambup i makaite in ngaihsun hi inteh, tua ahih manin ah khangnote tawh kum thak kipan ding, khangnote tawh i innkuan kipan ding, khangnote tawh i minam kipan ding, khangnote ngiat mah tawh i pawlpi kum thak sungah tha la masa dingin ah tha san ding a Topa in hong deih hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin khangnote Topa hoihna in a thakin hong tuamsak ngiat ta hen. Lamlui, i paina lam Topa in ah hoih lo hi ci-a hong theihsakte khempeuh mate, tawn nawn lo in ah lamdang tawh, lampi thak tawh, Topa hong deihsakna lampi thak ah kalsuan in ah kum thak sungah, 2021 sungah Topa deihna lampi thak mu ngiat in tua lampi a kalsuan thei ngiat dingin ah khangnote hi bek tham lo in ah i pawlpi bup Topa Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah zong hih munah ZBCA Youth Sunday i cih tak ciangin ah khangnote hi bek lo in ah, tuni in Pasian it a, Topa hoihna mu nuam a, Topa hoihna tang nuam a, Topa tungah lungdamna ko nuam a hong pai tanu tapate khat i vekpi in ah i mimal kim khat ciat in ah, tuni in ah kei a dingin ka lamlui bang hi a, tuni in ah kei a dingin ka lampi thak bang hi ding hiam, lamdang Topa in ah hong lah bang hi ding hiam, Topa in ah tawn nawn ken hong cih lampi luite kei a dingin bang hi ding hiam cih Topa hopihna tang in ah inn lam a zuan ngiat dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Paikhiatna sungah i et tak ciangin ah i Lai Siangtho pen maw, i Pasian kammal i Lai Siangtho pen a lunglut huai mahmah hi in ah, mimal vai ahi zongin ah, leitung tangthute khawng ahi zongin, kumpite tangthu khawng pen i Lai Siangtho simsim leng pen kitel zaw. Tu laitaka America kumpite zong, ahih kei leh tu laitaka inn lama i Kawlgam kumpite thu khawng pen i va kansa Lai Siangtho bang sim leng kumpite i cihte kua hiam cih khawng kitel baih zaw hi. Tua hi in ah pemta nuntak, ahih kei leh bang hi a, ei refugee ci dia bang hi a, pemta nuntak, Zogam pan tuipi gal tuamtuam kan ta Malaysia mun tuamtuam ah i gam ahi lo, ei mi zong om lohna munah va pai in ah, va teng in ah, va pai kei in ah cih khawng zong pen en leng pen a na lamdang lua hi vet lo. Tuma kum tampi tak lai-a Lai Siangtho sungah na na om hi in. Tua hi in ah Paikhiatna tangthu i et tak ciangin ah a kipatna bang mu hiam cih leh, nidang lai-a Joseph, Pasian maipha a mupa, Pasian maipha a ngah mahmah pa, Pasian hehpihna hanga Pasian maipha a piak mana a minam bup in ah Egypt gamah maipha ngah lawh in ah thupha a sangte bangci in ah hun hong kilaih hiam cih leh, a lian 1 a neu 8na khawng i et tak ciangin ah kumpi thak hong khang a, Egypt gam kumpi thak khat hong khang a, tua in Joseph thei nawn lo hi. Joseph a thei nawn lo kumpi thak hong khang hi, ci khuahunte kilaih ta hi. Nidang in ah Pasian hong paikhiatna bel haksa mahmah ci ni, Joseph tangthu i theih ciat hi. Hong a tangthu zong ngaih lo hi, mate, khasiathuai mahmah hi, zong lainathuai hi. Hi in ah pemkhia i cih limlim pen a baih nuntak hi lo hi. Kikhinkhia, innkuan a kikhin, ahih kei leh zi le ta i khuaitui nusia in a zinkhia cih pen sangkah i zin khawng zong haksa hi maw. Inn i nusiat cil khawng haksa sa lo om lo ding hi hang. Sangkah dinga mundang a pai cih khawng, sum zong dinga nu le pa inn le lo i khuaitui ciat nusia in a zinkhia cih khawng, tuah pha ding maw, tuah pha lo ding cih nangawn kithei lo a zin ciat mate. Tampi tak mah zong a tuah pha lo om. Mugoh lai, Phakan lai khawng hi le zong, Khandi lai hi le zong, a minthang teng bek kithei, a tuah pha teng tek bek kithei. Bangzah ngetphia ngah a, suangkhuk a bangzah si a, zu le khamtheih zang a bangzah, hia tengah i misa bangzah si hiam cihte tangthu kisut lo in ah, a lawhcingte tangthu bek khawng bek kisut hi in ah, zinkhia vakkhia i cih limlim pen pemta nuntak pen a baih lo hi. Joseph i nuntak zong hih cih leng amau unau teng tangthu, hazatna tuamtuam hanga a ute in a bawlna thu, lamkala a tuahkhak thu, Egypt gam a tun cil a thuman lopi a ama tungah kibawlte khawng a tangthu i theihtheih ciat hi. Tua pen pemta nuntak lamkala i haksatna tek hi. Ahi zongin a tua munah bang mu i hiam cih leh Pasian vanglian khut in nusia ngei lo hi. Amen. Topa in a it a teelpa, a neu lai-a mangman dinga thupha a piak a hopih a teel tuam Joseph nuntakna, lamkal ah bangzah tan haksa leh, bangzah tan haksa leh Pasian in nusia ngei lo hi cih tuni-in ah tel ding hi hang. Tuni i lamkal i kalsuanna i nuntakna ah Topa deihna a tangtun ma-in bangzah tan haksa leh a vanglian Topa Pasian khut nang le kei tawh hong omkhawm hi cih phawk den ding hi hang. Halleluiah. Tua Topa khut muanhuai hi. Dum sungah zong muanhuai hi. Kim le pam khua mial ta leh zong muanhuai hi. Amah a mawhsak ding mi tam ta leh zong Topa khut muanhuai lai veve hi. Joseph dik hi a ci nuam khat beek a om kei leh zong Topa khut muanhuai lai hi. Amen. Tua Topa khut in ah Egypt gam tunpih hi. Topa geelna damdam in hong tangtung to in ah amah a panpih ding ulian ahi zongin, sitni ahi zongin, tulai pau leh lawyer khat beek nei kei mah ta leh a hun a tun ciangin ah Topa in ah maipha muh loh theih loh dingin tua munah thupha a piak tak ciangin maipha mu a, ama hangin ah a sanggamte Egypt gam hong tungin ah maipha ngah uh hi. Ahi zongin ah maipha ngah hun khat ciangin ah, maipha ngah hun hong bei-in Joseph a thei nawn lo kumpi hong khang a, sal a suahna uh sila nuntakna hong kipan hi. Tua hi-in ah i nuntakna sungah i haksat hun om ding, pai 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 in, oi, nuamsa mawh keng e i cih lian leh ei hong thei nawn lo kumpi gilo khawng zong khang thei maw? Tua hi-in ah ei hih a diakin ah hih America bang ah ei Zomite i maban ding bang hi ding hiam cih lian pen genkholh ding haksa a. Ahi zongin tuni-in ah i phawk den dingah ei hong tonpih, hih ciangah hong kha i Topa Pasian khut pen muanhuai ngiat hi. Amen. Tua tawh tuni-in ah tha la ding hi hang. I maban i zing ciang ding en thei khang. Ahi zongin ah Topa khut muanhuai hi cih tawh kihehnemin tha la phot ngiat ding hi hang ei. Innkuan ciat i mimal ah ahi zongin ah, i minam vaite ahi zong, ahih kei leh i pawlpi ahi zongin ah, i lunghimawhna, i haksatnate kibang lo, kim lo kha ding. Ahi zongin ah Topa khut muanhuai hi. Topa a khutkuak sung muanhuai hi ci-in la i sak mah bangin ah, a khutkuak muanhuai pen eite adingin kikhel ngei lo hi. Amen. Tua hi-in ah tua Topa in hih ciang hong kha a, i maban ah Joseph i nuntaknate, Israel mite nuntakna kei ci ngaihsut ciang bang phawk ka hiam cih leh, kumpi khat a kikhelna hangin ah minam khat i pianzia nangawn kilumlet thei. A beisa kum 4 sung Trump hong kah sung, President Trump hong kah sungin ah Israel mite i nuntakna tampi tak tu khang hun nangawn tanglai bek ahi lo, tu ni tu hun tu khang lianin ah kilamdang mahmah hi. Jerusalem ah embassy, US te embassy kituah phei, a masate in ah tuah ding, tuah ding, tuah ding ci. Tamveipi a kigente kituah ngam lo in ah President Trump in a tuah takteh tangthu kilain Jerusalem khuapi ah embassy, US embassy zumpi kituah hi. Ci dan tangthu tampi tak kilai in ah Middle East ah zong nidang ah Israel tawh a kilem thei lo mi tampi tak tun kumpi gam thum bang in ah kilemna, letmat minkuih kai khin mate, minkuih bawl khin in ah suai kai khin, letmat thuh khin. Cih khawng ngaihsut ciangin ah kumpi khat a khan man a gamdang khat nangawn ah ama i tangthu kikhel thei, ama gam sungah minamte tangthu nangawn kikhel thei hi mawk. Cih khawng kei bang na na ngaihsun zel ing. Tua hi-in ah hiah Piancilna khit ciangin ah en toto lehang, tua Paikhiatna i et tak ciang den a i gente en to lehang, Joseph a thei nawn lo kumpipa hong khan tak ciangin ah hong kilamdang lianin ah maipha ngah le maipha ngah lo hong kibang nawn lo hi. Maipha ngahte hun hong bei tak ciangin maipha kingah nawn lo ahih manin simmawh hun, haksat hun, sal taktakin ah mihing bangin ah zong kiho, bang a, mihing bangin ah zong kibawl nawn lo in ah ganhing banga kibawl hun hong tung mawk hi. Tua hi-in ah tang Israel mite adingin ah tua hun pen hun haksapi pen hi. Tua Lai Siangtho mah i et tak ciangin ah tua tangthu i et tak ciang bang mu hiam cih leh, tua a haksat mahmah sung uh zong bel Pasian in a mangngilh hi tuan lo hi. Ahi hang haksa lua i cianga mihingte adinga pen Topa in ei hong mangngilh ta hiam? I pu Abraham a sapkhiat lai-a Topa in a kamciam pen Topa in ah mangngilh ta hiam ci-in ah Topa tungah khasia mahmah kha ding uh hi, lamdangsa kha ding uh hi. Topa in eite hong len nawn lo hiam? Nidanga a muanhuai Topa khut koi-ah om ta hiam ci-a a khasiat hun uh, a thanem hun uh zong tam mahmah ding hi. Bek tham lo-in ah a hun hong sawt lua ta ahih manin a nungta Pasian pen om lai maw, om nawn lo cih nangawn, a nungta Pasian a kilawm banga koici biak ding cih nangawn a mangngilh hun uh hong tung phial hi ta hi. A kum 400 banga hong sawt toh tak ciangin ah a kim a kiang gua amau sangah a tamzaw Egypt-te khawng i pasian, a nungta Pasian ahi lo pasian dang a biak dan khawng uh ahi zongin ah a gamtat a luhek dante khempeuh khawng uh zong hong tampi tak hong kikhel to hi. Hi-in ah tua bang teng tawh ci-in ah kum 400 hong kivei takteh Topa in ah bang ci hiam cih leh, ka mite i kahna aw ka za hi. Tu-in kei mahmah ka mite a honkhia dingin ka hong pai hi, Topa in ci. Amen. Mosi a sapkhiatna ah tua thute Topa in na na gen hi. Ka mite kahna le a thungetnate uh ka bil ah dim ta hi. Tua ahih manin tunin ka mite a honkhia dingin keimah ka hong pai hi. Tua dingin ah nang kong teel hi ci-in ah Mosi tungah Topa in ah na na gen hi. Hi-in ah hih lai munah i gen nop pen, sal suahna i cih pen a nuam om lo hi. A kipat cilin ah zong nuam mahmah in ah, maipha ngah mahmah in, tua nangawn zong sal suahna hi thei lai hi, mihingte tangthu maw, lamdang. Tuni-in ah khangnote khawng in ah zong nuam i sak mahmah khawng, Hih nasia hi lo maw, hih kan om kenteh i cih khawng maw, i nuntakna sungah i telsiam kei leh salsuah nading khawng peuh na ahi thei pawlkhat om hi ei. Tua ahih manin ah khangnote bang diakdiak ZBCA Youth Sunday hih tawh kizui-in ah zong maipha na ngahna uh, na melhoihna, na minthanna, sum na muh theihna, na khangno na thahatna pen koi lam manawh hiam, mate? Tu laitakin lungdam huai hi, na thahat hoih hi, na melhoih hoih hi, na minthan zong hoih hi, sum na muh theih zong hoih hi, lungdam huai hi. Ahi zongin ah maban ah na ngaihsut ding mahmah khat bang hiam cih tak ciang tuni-in ah ZBCA khangno aw, i mailam ah bang piang ding en thei lo hi hang. Tua ahih manin ah i mailam ding a neipa Pasian mangngilh lo ding hi hang. Amen. Tua dingin a khangnote Topa'n thupha hong pia ta hen. A theih loh kal un ah salsuak hi. A theih loh kal un ah huh ding a nei lo, panpih ding a nei lo, mi cimawh dinmun ah tung dih zen uh hi. Hen, tua sungah, den a i cih mah bangah, a theih loh kal vua culture a dangte in ah huzap lua mahmah, influence lua mahmah ta i ciangah, amau le amau tang zo nawn lo hi. Tua i ciangah Topa mahmah pai in ah a hotkhiat kul hi. Tua tak ciangin bang mu hiam cih leh, tua i Lai Siangtho tangtelna maw, a lian 8-na sungah bang mu hiam cih leh, tua pen a lian 8-na sungah, hia, a lian 5-na khawng pan en toto leng. Hih Israel mite in ah a nungta Pasian a biak theih nading un ah Mosi makai dingin ah, Pasian, a nungta Pasian, komau aituam Pasian, Jehovah Pasian, a nungta Pasian Yahweh ka va biak theih nading un ah va pai nung, cih hi Mosi i message pen kumpite tungah, Egypt kumpipa Pharaoh tungah. Ahi zongin ah kumpipa i thu bang hiam cih leh, salsuahna gam sunga om kumpipa, a hencippa, ahih kei leh a gakcippa, a lencippa i thu bang hiam cih leh, aw, tua peuhpeuh ka pai kul se ding maw? Hih nai khawng ah zong suakta takin bia lel vo, na Pasian uh bia vo, suakta takin bia vo, ci ahi ve. Ahi zongin ah, a lian 5-na khawng ah en leng zong, ko pen hong paisak ho in ci-a mipite otna zong na om in ah, a diakin ah tua i simna a lian 8, a neu 27 ah, ahi zongin ah, Mosi in ah, kote ni thum paina sehnel gamah hong paisak in, ci-in i sim suksuk leng. Tua hi kei leh, ko hih Egypt mite i mitmuhna Pasian ka biak dan khawng uh kilawm kei kha leh, Egypt pasiante khawng heh kha leh, lem lo ding ahih manin ci-in ah, tua paulam in Mosi in ah, ni thum paina, a tawm penpen ni thum paina sehnel gamah kote hong paisak ho in, ci-in ah gen hi ci. Hi in ah, thu dang khat bang hi leh, hih gamah zong Pasian kibia thei lo hiam, ci e ve maw, question. Tulai hun a a ngaihsut huai mahmah bang hiam cih leh, hih lai-ah zong lem hi lel lo hiam? Hih dinmun ah zong kingah lel lo hiam, okay lel lo hiam, ci ahi ve. Tua ciangah hih kumpipa Pharaoh in pen hih lai-ah Pasian bia le uh cin okay mahmah hi ahi ve. Tua ciangah mipi ei dan, tulai hun dan a mipi kikum ziahziah dingin ah meeting khawng tu le uh zong, tua ni thum paipai bang kul hiam? Kumpipa in hong phal khin ve leh hih kan Pasian thupha hi lo maw? Pasian kumpipa hong lungsim lawnsak in ah kumpipa in hong phal khin ve leh hiah suakta takin Pasian bia leng hi lel lo maw, tua ni thum paipaina bang va pai vingveng kul hiam? Ci agenda khawng lut leh tua in zo lian ding hi, vote kila leh. Na ci uh na. Ni thum paina bang va hih vingveng lai zang ding. Mate. Tua hi in ah kumpipa Pharaoh thu kimang hi leh Israel mite pen salsuahna dinmun panin paikhiatna tangthu om ngei lo ding hi. Exodus paikhiatna tangthu kici om ngei lo ding hi, kumpipa Pharaoh thu kimang hi leh. Tua ciangin ah a mipi Israel mite mahmah zong kidong hi leh paikhiatna tangthu, Israel mite suakta hi cih tangthu om ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah hih suahtakna tangthu ah a nungta Pasian i dot kei a, ama geelna i zuih kei a, ama hong sapna ah i paikhiat kei leh na nuntakna le ka nuntakna sungah paikhiatna tangthu, suahtakna tangthu kigelh ngei lo ding hi. Tua ahih man a thupi penpen ah Pasian i deihna thupi pen hi. Halleluiah. Pasian i geelna le Pasian deihna thupi pen hi cih tuni-in ah phawk ding hi hang. Pharaoh in ah hiah hih un, suakta takin hih un. Tulai bang hi leh a kul le zong bang a nong vak ding hing ci lai ding ve. Tua pen kha lam panin ci leng dawimangpa hong khemna hi. Hong hencippa, sihna helkhuk sung hong tunpih nuam hong hencippa, dawimangpa hong hencipna hi. Dawimangpa in ah bang ci ding hiam cih leh, biakinn na pai loh hang online pan kikhawm lel in. Na siapa thu na ngaih loh hang online a sia tam peuhmah ve leh sia dangte thugen ngai lel in. Na upate thu na man loh hangin ah hia lamah online pan en lecin thugen siam a tam peuhmah ve lecin hong khemkhem dingin ah, hong vakthapsak dingin ah koimah hong paisak lo ding hi. Ahi zong tuni-in ah a nungta ka Pasian, tuni-in ah ka omna ka pawlpi ci-a, online ah ut bangbang kizon thei hun hi mah taleh na hong pai tangtang pen Topa deihna hi. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian in ah nang pen a hampha dingin ah hong bawl, hong khapilsak ahih manin ah biakinn a tung zo hi teh. Tuni-in Pasian i pawlpi hong khapilsak ahih manin ah biakinn dim zihziah in ah a tung zo hi bek hi hang in nak lungdam huai. Amen. Tua Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni-in biakinn nong tunna pen mawkna lo hi. Mawkna lo hi. In ah ahi zongin ah den a gen bangin ah nang hong khempa le ei hong khempa in ah bang ci ding hiam cih leh biakinn ah zong pai se kul kei, sawm a khat zong a kimin na piak loh hang phamawh kei. Ahi zongin mate na ut bangin ah tawmtawm hiate na hih zongin ah poi kei hong cici dingin, ahi hang tua tengah nang zong okay na cih khak leh na theih loh kala sal suak kik ding hi teh. Hong hencip kik ding hi. Koimah tan tung lo ding, paikhiatna tangthu kigelh lo ding hi. Tua ahih manin ah a diakin ah khangnote, tu laitak i khangno nuntakna ah i theih loh kala salsuahna sunga hencip a i om ding pen nak lauhuai mahmah hi. Nuam si e, nuam si e, ei maipha ngah, hia Egypt gamah thupha sang hang ei, ci-a khemna tuaka nuamsa lo lianga sal i suah khak ding, i suahtak nading thu khawng, Exodus tangthu a kigelh loh khak ding na nuntakna, tua pen tuni-in ah khangnote in i phawk mahmah ding kigen nuam hi hang. Na nuntakna, ka nuntakna sungah paikhiatna tangthu a om ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A diakin ah kha lam paikhiatna tangthu ci ni maw? Kha lam suahtakna, kha lam paikhiatna tangthu, na nuntakna, ka nuntakna Topa'n a hong gelhsak ding nakpi takin ah thupi hi. Tua a om nadingin paikhiat kul hi. Ni thum paina munah paikhiat kul hi. Tua na omna munah zong okay ci mah inteh, okay kha mah inteh. Ahi hang na paikhiat kul hi. Pianthak cil lai-in ah bang kinialna om hiam cih leh, ko gualgualte khanlawhna hun lai-in ci mai ni maw? 90 le cih lai khawng, 2000 kim ciangciang khawngah Karmel khawng hong minthang mahmah, singlamteh phungah thungetna mual a pai cih khawng minthang mahmah, biakinn a pai in thungen cih khawng hong nak minthan mahmah in nuamsa mahmah ka hih ciang uh a, hong faih lamte na bang ci-in hong faih uh hiam cih leh, biakinn a pai sese lo in a thu kingen thei. Thunget mual pai sese lo in a zong a kingen thei ve leh. Karmel mual pai sese lo hangin i khua zong a kingen thei ve leh, cih hi. Tua hun lai-in ah bangci-in ngaihsun ka hiam cih leh, kei Pasian lunggulh lua mahmah in ah tua dan a pai nuamsa lua in uk lua ka hih ciang a, Topa Kha Siangtho na hopihna bangci hiam cih leh, Karmel mual na paina hangin thupha om kei mah inteh. Ahi zong Karmel mual pai zah dong dinga kei nong lunggulhna pen nang a dingin ah thupha hi cih Topa nong telsak hi. Halleluiah. Tua hi ve aw, ute naute, i telsiam loh zel. Satan in hong khemkhem dingin ah paikhia se dah inla, Pasian mite tawh zong kikhawl kenla, phamawh kei hiate tawh okay lel, hong ci hong khemkhem dei ve. Leitung vai-ah okay i cih pheiphei leh na okay na hong tam luat ciangin ah kipekkhia zo nawn lo a na awk hun hong tung kha ding ahi ve. Tua pen lauhuai hi. Leitung vai-ah okay hong tam luat ciangin ah hoih lawn lo hi. Hih leitung tangthu zong kei bang ngaihsunsun in ah, a diakin tu 2020 pandemic khawng hong om in ah, hih leitung politics le hih liberal education khawng, hih conservative liberal i cihte kikal thu khawng ka lungngaingai a. A diakin ah Pasian thu thuksinna khawng, Lai Siangtho sang kahna khawng ah zong liberal i cih le conservative kikal pen a kizom mahmah hi napi in kigamla mahmah, kinungngat mahmah hi. Tua ciangin mihing pilna bulphuh lua liangin ah en phei leng pen okay hi den kei mah ahi ve. Ahi hang Lai Siangtho in ah okay a cih lote en okay i cih leh ei okay ngei lo ding hi hang. Tua pen kei bang ka pom den thu hi. Tua ciang khangnote zong i phawk dingah, hih America khawngah i lawm i gualte, i sangkahpihte mi tampi takin ah okay a cih hong om ding ahi ve. Ahi hang Lai Siangtho tungtawna Pasian hot deihna na kantel kei a leh nang zong okay ci dingin tua awk thei ding. Eite zong awk thei kha ding. Ahi zongin ah Pasian ei hong koihna, hih America hong puakna hang pen Pasian deihna pom tinten ding, len tinten ding, thu ngen ding, thuman a nungta ding, Topa teci hi ding. Leitung bup in ah a kang pen vom hi a ci ta zong en a kang mah ci teitei ding. Leitung bup in ah a vom pen kang hi a cih leh zong en ci tuan lo ding. Tua dinga Topan a ci hoih dinga hong teel hi ci ngiat in ah ei i hihna kiphawk ding hi hang. Tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Egypt gamah Israel mite tua bangah sal a suah uh ciangin ah a haksatna penpen uh in ah tua hi. Egypt gam pen okay hi cihna lungtang ahi ve. An nek dan zong lemlel, nasep silbawl dan zong nisima sep uh ahih cianga a tawpan uh a kivatvat ta leh an a khama kivak lel ahih cianga phamawh lo. A site om cianga a pamah hana hoihtaka kivui thei ahih cianga phamawh lo, okay lel ahi ve. Ahi hanga tua munah Topa okay lo hi. Topa deihna in ah ni thum paikhia ding, a nungta Pasian bia ding hi mawk ahi ve. Egypt gam leitang nusia sitset ding, paisan sitset ding. Amen. Paisan sitset ding, nusia sitset ding, tua pen Topa deihna hi. Hih tengah om lel ning e. Hih ka hih cih kawm hangin ah hih tengah zong Topa a kibia kawm thei lel ve le. Hih pan zong thu a kingen thei ve lel le. Hih teng pan zong Topa na kisem kawm thei lel le. Pawlpi hoihtak a kizop loh hangin ah ken Topa min tawh piakhia peuh leng hoih lel in cia cia khemna tuamtuam na neih leh tuni-in ah nang le Pasian kal na na kicheck kik in. Gamgi a om sitset ding Topa in hong deihsak hi. A muanhuai khangno aw, tuni-in ah Pasian in na nuntakna sungah gamgi na khen sitset a, hih salsuahna gamgi nong kankhiat a, gupna bukim sungah, kha sungah suahtakna tangthu a kigelh ding Topa in hong deihsak hi cih tuni-in ah kigen nuam hi hang. Pasian kammal in tua bang sitset in ah ci hi. Tua ahih cianga hong pusuah ding uh ciang zong bang hiam cih leh a cil a Mosi te in ah Faro va hopih in ah, tua cianga hong kiho thei pak lo, gimna hong tung zel ci ni. Tua cianga Faro i hehna hong khang mawk ahi ve. Tua cianga bang ci hiam cih leh, dena danin genteh leng, meeting danin genteh leng, ka ci na, ka ci na, ka ci na, ana ka ci mah na. Hih tengah Pasian bia huh lel ni un, hia tengah pai ding gen sese dah un, ka ci mah ve le, a cite bang gualzo kisa kei ding ahi ve. Faro in hong gawt taktak ve leh cin, nidanga ni khat a sep zah, a zah nih semsak gawt, ka ci mah na. Ni thum paina sese kul lo, hih tengah Pasian bia huh leng hih dan hong kigawt lo ding hi pah ahi ve. Ahi hang tua pen Pasian ngimna hi lo. Pasian ngimna pen paikhia vingveng ding cih hi. In ah hong paikhiat tak uh ciangin ah zong lamkal ah a haksatna penpen bang hiam cih tak ciangin ah, Egypt gam ah nek ding om lo hi, nek ding tampi tak om hi lo hiam? Nek ding om lohna gam sungah bang hangin hong makaih na hi hiam? Nak haksat ding ve, na makaite a ding na ci uh hia? Ahi mah ahi ve, man ahi ve, Egypt gam ah nek ding kitasam ngei lo hi ven, an kivak hi ven. An kivak pingpeng khawng, pong khawng pen maw, nuamsakna i sak khak leh, nopsakna i sak khak leh na hi lo. Ahi hang a taktakin ah mihing ngaihsutna ciang bek tawh ngaihsun uh hi leh pen, gamgi kantan ah a suahtak khiat uh pen gam sungah haksa zaw ahih manin ah nuam lo hi. Tom ngaihsut dih leng paikhia kei leh noptuak zaw hi. Ahi hang Topa deihna pen paikhia ding hi ei. Tua ahih manin nang le kei nuntakna haksa zaw ta leh, nuam zaw ta leh, Topa deihna ahih leh salsuahna mun teng nusia ding, paisan ding, halleluiah. Tua ding Topa in i pawlpi thupha hong pia ta hen. Paisan limlim ding Topa deihna hi. Tua ahih manin na nuntakna sungah paisan huaite paisan mai ho in, gamgi hong kantan khia in. Gam sungah bang teng han zong om kei kha mah inteh, sa zong tam kei inteh, an minsa zong hong kivak kei kha mah inteh. Ahi zongin Topa hong sapna ahih leh Topa sapna pai ding hi hang. Topa sapna zui ding hi hang. Tua ding pawlpi Topa in thupha hong pia ta hen. Paikhiat kul hi. Paikhiat kisam hi. In ah mihing hihna pana den a i gen mah banga an hong haksa lamkal ah, aw Egypt gamah an om lo hiam? Tui hong haksa, Egypt gamah tui om lo hiam? Mihing si, mihing hih cih sih ciang han ding om lo. Egypt gamah han tam mah hi ven. Lamkal ah a si ding a mangthang ding bang hang tonpih na hiam? Tua pen mihingte i ngaihsutna hi. Pasian ngaihsutna le Pasian hotkhiatna ngaihsun lo ding hi leng haivai mahmah hi. Paikhiatna i cih khawng, gopkhiatna i cih khawng. Ahi zongin ah Pasian i ngimna sungah na a paina ka leh tua pen Pasian deihna a tangtung ding hi a, mihing tate a dingin ah zong a hoih penpen hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah eite a ding a siang gelsak ngei lo hi. Egypt gam le gam sung nun, gamlak vakna nuntakna na na tehkak mah dih uh, ute naute, tuni in ah maw. Lamkal a sehnel gam a a tuah khempeuh le Egypt gam a om zo leh cih vote kila takten khawmpi kibawl hi leh maw, Egypt gam mah teel zaw ding uh hi ei. Tua hangah mihing a tamzaw khial den hi ta ve. Tuni dong mah in ah zong hih nang lungsim sungah hih Egypt gam nuntak le Paisan nuntakna kikal nang lungsim ka lungsim ah kitehkak kak in ah, a Egypt lam in lek zaw den kei ve. Tua hangah khangno tampi tak sia hi ve. Nu le pa zong tampi tak sia hi ve. I zi i ta i khualna i zong Zu ne thei kawmkawm a, zu ne nawn lo in ahi zongin, ahih kei leh zatep nawn lo in ahi zong, ahih kei leh inn lam tua sum kikhakna ahi zong, hih tengah ka inn ka lo ding, ka maban ka tate a ding khual zaw deuh ning cih khawng ngaihsun phawk theitei napi in ahi hang khensat ngam lo, nusia ngam lo, nusia nuam lo, nusiat sawm lo. I cianga tampi tak sal sungah a awkawk hi hang. Tua i cianga mihingte in teelkhial den. Pasian deihna i tel kei leh mihingte in teelkhial den hi hang cih phawk ding hi hang. Mihingte teelna pen a hoihzaw tawh kipat hang Pasian deihna tawh kituak lo ahih manin zo ngei lo ding, hoih ngei ngei lo ding. Tua pen zong a thuman Pasian i leitung paipih dinga Pasian a khunna sungah tua pen Pasian deihna lo khempeuh bei dinga, kimang lo dinga, Pasian deihna bek kimang ding ahih manin, tuni nang le kei in ah Pasian deihna pen i teel theih ding, tua mah i zuih theih ding nakpi takin ah thupi, tua pen tawntung tawh kizom ding hi. Halleluiah. Tawntung tawh a kizom, a hoihzaw mah i teel theih ding nakpi takin ah thupi hi. Tua pen a haksa zaw tawh kibang, a baih lo mah hi. Gamlak vak nuntakna tawh kibang hi ven. Baih lo. Ahi hang tua hong paikhia photphot lecin, hong suakta photphot lecin tua munah Topa hoihna kilang ding hi. Israel mite tangthu ah na lamdang a pianna a tam penpen gam sungah na hi dihdih hi. A nopsak khawk uh ciang na lamdang tam piang nawn lo hi. Kumpi khawng a neih khit uh ciang maw, a nek ding om nawn loh ciang mah a manna a piang ahi ve. Dawn ding tui om nawn loh ciang mah a suangpi pan tui hong phul thei pan ahi ve. A nek ding uh sa om nawn lo, sa duh a kah uh cianga van pana vamim kesuk thei ahi ve. Mate, tua na lamdangte pen Egypt gam a om lai uh leh piang lo ding hi. Tuni-in ah na lamdang i muh theih nadingin ah zong Topa hong cihna manga gamlak vakna bangzah ta in ah haksa ta leh tua munah i paikhiat nak leh Topa hoihna mu ding hi hang. Amen. Pasian nasepna lamdang i cih pen tua munte ah kilang hi. Tua cianga ni thum paina khenga, a nai penpen ni thum paina Egypt salsuahna gam kikantan pen thupi hi. Na nuntakna, ka nuntakna, khangno nuntaknate ah gamgi, salsuahna gamgi kantan ding. Hih teng okay ci pheiphei mawk lo dingin ah, Topa in okay lo hi a cihte pen nang zong okay lo hi. Kantan ni ngei, kheng ni ngei, nusia ni ngei, paisan ni ngei, ka nuntakna tuni kipanin ah paisanna tangthu Exodus a kipan ta hi ci-in ah paikhia ngiat ding hi hang. Tua dingin i pawlpi Topa in thupha hong pia ta hen. Thuciam Thak sungah i simna Christmas lai bang phawk zawzen hangin ah, kum thak January lai manin ah, tuucingte, mipilte kiangah tuucingte Topa Jesu bia ciah. Tua ciangin ah mipilte zong Topa Jesu bia ciah, ciah lam ciangin ah Topa vantungmi in ah a mang sung uah lak hi ci mate, tua tangthu hi. I zak zelsa ahih manin tam gen nawn kei ni. Tuni-in ah Topa in ah na lungsim sung uah ahih kei leh na mang sung uah Topa hopihna taktak hi ci-a a thei bangzah i um hiam ci-in khut kilamsak ding hi leng, tuni-in bangzah in lamtam cih khat hong dong nuam ka hi ve. Sangkah nading vai, zi neih nading vai, pasal neih nading vai, lawm ngaih nading vai ci-in khangno nei mah bangin ah, hih lawm ngai ding maw ngai lo ding cih tawh kisai-a Pasian in ah nang tungah ngai in, ngai ken, ahi zong mate, hih pen ka lawmnu ding mah hi, ka lawmnu ding hi lo hi cih khentel theihna, nang sunga Topa hong telsakna na feel theih ciang khat Pasian tawh na kizom ngei hiam cih khangnote kidong hong dong nuam hi ing. Tua pen Topa na lunggulh leh Topa in hong telsak ding hi, tua ciang tungsak ding hi. Ina, lawm ngaih lai bel a buai lo om in, um keng, kei bang buai kisa peuhmah ing. Lawm ngaih lai-a, lawm ngaih laitaka hih ahi tam, hih ahi kei tam ci-a a buai lo na om vua le bel, nupite ka et ciang bel buai keng a ci khawng om le bel kilawm pian in, ahi hang pasalte bang buai mahmah ka hi uh aw. Ina, kibuai mahmah in. Tua laitaka zong Pasian i hong lahna revelation, Pasian hong kilakna kisam hi. Pasian in ah hong telsak hi. Hih ciang ding hi bek loin hih teng nong kankhiat kul hi ci-a Pasian in nang hong sapna aw na zak ding a thupi mahmah hi. Tua i zak kei le bel maw, paisan tangthu kigelh ngei lo ding, suahtakna zong om lo ding, Kanaan gam tangthu zong kigen ngei lo ding ve, i nuntakna. Tua ahih cianga Pasian aw i zak ding nakpi taka thupi. A mang sungah Topa vantungmi in lak hi ci mawk ahi ve. Tua ahih cianga mang pen up den ding bel hi lian lo maw. Ei khangluite, i nu i pa, i pu, pi pute mang lak dan bel tamzaw lem lo in ah, tulai a pawlkhat in bel a sia hi leh la lo, a hoih hi leh la cih ziau zong bel vaisiatna khat nei. A hang tua bek zong lem thei lian lo in ah, Pasian in ah a sia ahi zong, a pha ahi zong, hih tungtawna mang sungah nang hong hopih, mang man thei nu, mang man thei pa nong hih ding zong, i hih ding zong thupi mahmah hi. I mang, kei bang mang pen cing mahmah in, nidang zong tampi tak thei kai ve. Ahi hang a hoih lote tampi tak nial kai ciang ka theih nawn loh tam ci ni. Mi thu ding khong thei kai ve. Ina, ahi hang mi thu ding i theih pen a hoih lam thei leng nuam in, a hoih lo lam i theih ciang a nuamsa lo kai ciang ken thungetna nial ina, ka zat nawn loh ci ni. Jesu min tawh ka pianthak ciang ka nial tampi tak om ina, in tampi tak zong mangman nawn khol keng ci ni, mi thu bang maw. Hi na ka cih nopna, mi thu i mat sang bang zong ei a ding mang i mat theih pen a hoih penpen hi zaw lai hi. Tua ahih manin ah, i maban a ding ahih kei leh tuni i dinmun hih panin ah i paikhiat kul hi. Tuni paikhiat hun ta hi. Hih mun panin ni thum a tawm pen, a nai penpen ni thum paina peuhmah ciang pen pai kul hi cih Topa aw nakpi takin i zak ding tuni-in ah Pasian kammal tungtawnin ah kihanthawn nuam hang ei. A diakin khangnote bang maw. Khangnote bang ka gen zel, nungak tangvalte inn lamah zong ka gen zel, bang hiam cih leh mi nopneh dingah om thei lo ding. A diakin numeite, ka lawm numei tampi tak, nuai ka gen nop hong phul zuahzuah ve. Ka lawm numei tampi tak, ka neu lawm numei tampi tak, ka pahtak mahmah, mi nopneh dingah ka phal loh numei tampi tak mi nopneh in a ut bang vua a bawl ciang ka lungsim na mahmah hi ve. Tuate pen zi hoih zong suak lo, pasal hoih zong tuak vet lo hi. Na sa mahmah kai ve. Ahi hang ken huh thei lo kai cianga amau thu hi ta mai maw. Tua cianga hih nungak khawng pen pasal mawkmawkte nopneh in om kei leu cin hong deihsak hi ngei maw. Amah nungakte pawlkhat in ah bang ei a, kiphasak a cih ding lau in ah, peuh nui pheiphei un ah, pasal khempeuh khawng tawh nui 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 un ah, min nopneh e maw. Tua pen hoih lo e, no a dingah hoih lo. Mi in ah hong zahtak dingah zong na om uh kul maw, nungakte. Tangvalte zong tua bangmah hi. Mi lehlua hi lo ding ci mai ni, mi zahtak huai a om ding. Zahtak vang nei a om ding maw. Tua munah, den a i cih mah bangin Pasian in lam hong lahna, Pasian na mang sungah maw, na lungsim sungah, hih pen hi mah ei, hi kei ei, hih pen hi leng hoih in ci ei, hoih ken ci ei cih i tel ding a kisam penpen in ah khangno hun hi. Nu le pate zong hi veve napi in khangnote hi phadiak hi. Ni thum paina ciang pai loh phamawh hi na cih teltal hun ding pen na khangno hun sung hi phadiak zaw lai hi cih tuni-in ah gen nuam hang. Tua cianga lampi dang tawnin ciah i cih tak ciangin i paina lui lam a ngei bang lo, a thak, Topa hong deihsakna lampi a pai cihna hi mate. Topa deihsakna lam, lampi dang tawn ta. A masa lama ei gelna tawn. Ahi hang ciah lam cianga Topa gelna hi ta ding. Dena Exodus tawh i genteh mah bangin ah Egypt gamah salsuahna hi. Nuamzaw tawh kibang hi, mihingte ngaihsutna pan. Ahi zongin a taktakin tua pen Pasian ngimna hi lo hi. Nang ngimna sungah nang deihna a tangtung ding hi lo a, Pasian deihna a tangtun ding pen Topa deihna hi. Amen. Tua pen tuni-in ah i zon theih ding, i zuih theih ding thupi hi. Lamlui Topa deih lohte hi lo-in ah, lam thakah, hih lamah tawn o ci-a Topa aw zak sawm in ah, Topa deihna lampi ah kalsuan in, lamlui ahi lo lam thakah, lampi dang tawnin ciah hi a cih mah bangin 2021 sungah ei ZLCC pawlpi sung hi bek loin, ZBCA gambup khempeuh a dingin ah, ettehtak pawlpite, ettehtak khangnote, ettehtak nupite hi dingin ah, i pawlpi Topa'n a thu i gennate tungtawnin a thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Ka lungsimah la hong om den in ah, nungin zong khatvei hong gen khin ing in ah, lamakaite bel hong gen khol lo, kaih ciang sorry maw. Hong it ing Jesu cih a Mangla bangin khangnote na na en un la na na sasa vo. Tua pen Topa'n hong hopih peuhmah in. Tua la sa ziahziah ni in ah, i gen ding dang om nawn pak kei mate, i mangngilh khawng om lai hia? Gen ding dang om nawn kei leh, praise team teng ka un la, Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu. Tua la sa ni in maw, tua khit ciang thupha piakna tawh i hun zo ni leh. Bang hangin kei ka kampha a, bang hangin kei ka kampha a, bang hangin ken nuam ka sa, bang hangin kei ka minthang a, bang kei ka minthang a cih pen, minthang cih ciangin ah leitung mi tuahpha in ah sumhau minthang kei ci lo in ah, bang hanga maipha ngah ka hiam cih thu na theih nop leh, bang thupi pen sak nop, bang thupi sa pen cih nong dot leh, ngaisin tua thu hong gen ning maw? La ka sak theihna hang maw? Ka Honpa, ka lawmpa, kumpipa hang ahi ve, hong it ing Jesu. Hong it ing Jesu, kei deihna hi lo in ah, ka Egypt gama nuamzaw tawh kibang ta leh, tuni in ah paikhia nong cih leh, hihte nusia in pai ning ei, hong kuankhia ning ei, Topa nang hong bia ning ei, hong it ing Jesu, hong it zaw ning ei ci in ah, Hih lai kiamna lai sak ni maw. Bang hangin Bang hangin ken nuam ka sa? Bang hangin ken ka minthang a? Bang thupisak pen nong dot le? Ngaisin, tua thu hong gen ning maw? La ka sak theihna hang, ka Honpa, Lawmpa, Kumpipa hang ahi ve. Hang ahi ve. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, hong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi ka sak penpen nong dot le, hong it ing Jesu, nang zong kei nong it. Ka khualzinna a bei khit teh, tua munah ka tun tak teh, Jesu maipha ka muh tak teh, a khe mai-ah bok ding ka hi ve. Tua hun ten ken gen thei kei ning, lasate kei kha mah ning. Ahi hang ka ut pelmawh ding khat hi ahi ve. Amen. Hong it ing Jesu. Hong it ing Jesu. Amen. Hong it ing Jesu. Hong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi ka sak penpen nong dot le, hong it ing Jesu, nang zong hong it ing Jesu. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu, hong itna nisimin khang semsem hi. Ken bang thupi ka sak penpen nong dot le, hong it ing Jesu, nang zong kei hong it hi. Amen. Nang hong it na hih man Topa, na tungah lungdam kong, na min siangtho kong phat uh hi. Ka nuntakna sung uah Topa kilawm bangin nang kong phawk khak loh hun tampi tak om in, thupha ka sante uh zong Topa kilawm bangin lungdam hong ko zo lo hi mah ta leh hong tunin, na itna in ah kote hong sulzuih den in ah, a muanhuaina khut in kote hong len den cih thei ka hih man na tungah lungdam thu hong ko. Topa Pasian, ka nuntakna uah Egypt saltang bangin ah Topa, salsuahna mun nuamsa in ah Topa, tua mun ka panin ah paikhia nuam lo in ah Topa Pasian, kalsuan khia ngam lo in ka om hun uh tampi tak om a, hi mah ta leh tuni in ah nangma deihna pom thei dingin nangma aw hong zasak inla, a nai penpen ni thum paina khen ah Topa kalsuan khia ngam dingin a diakin khangnote nuntakna thupha hong pia ta in. Nangma nong kilakna kisam pha ka hih man tuni in ah, a sia a pha, ziat le vei khentel siam dingin ah Topa Pasian, nangma Kha Siangtho kha pilna, kha lungpilna ka khangnote tungah hong piaksak inla, tua mah bangin nute pate tungah Topa Pasian tua thupha hong pia kim ta in. Topa Pasian, ka mang sung uah, ka lungsim sung uah, ka tuahkhak thu le late uh tungtawnin nang nong kihilhna hangin, Topa Pasian, nangma Kha Siangtho in nong holimpihna hangin, nisim ka nuntakna uh ka mabante uah teel dingte, pom dingte, zuih dingte, teel thei, pom thei, zui thei a ka om theih nadingun, nangma Kha Siangtho ompihna Topa nisim naisimin hong kicingsak den ta in. Lamlui a hoih lote zui nawn lo in ah, lampi dang, lampi thak, nangma deihsakna munah kalsuan siam dingin ah, a muanhuai na khut in ah kote hong len den ta hen. A sisan manpha tungtawn a i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna lam hong lak den Kha Siangtho ompihna thuphate in tu le tawntungin note tungah hong om in hong kip den ta hen. Amen.